Zespół Podwójne Dno oraz Barwny Korowód rozpoczęły tegoroczny satyrykon. Na scenie nie mogło zabraknąć oczywiście Pomidorowej. Następnie wręczono nagrody tegorocznego festiwalu. Pierwszą nagrodę zdobył debiutujący Grzegorz Myćka. W każdej pracy, którą realizuję, jest jakaś domieszka zła. Wychodzi na to, że albo ja jestem zły, albo moje prace są złe, albo właśnie cały świat jest zły. Więc mi to jak najbardziej pasowało, że akurat taki temat przypadł w tym roku. Nagrodę dziennikarzy imienia Andrzeja Waligórskiego przyznano w tym roku Tomaszowi Wiaterowi. Motto tej nagrody, prawda, Waligórskiego chyba bardzo do mojej twórczości pasuje. Także jestem pozytywnie zaskoczony byłem, tym bardziej, że nagrodę dostałem, było później to jury, prawda, państwa. No i po tym pierwszym ogłoszeniu wyników zawsze jest tak, o coś tak, nie tak, nie wyszło, ale potem faktycznie no... duża radość była. Pracę Pinokio dostrzegła Liliana Sadowska z portalu lca.pl. Hasłem tegorocznego satyrykonu jest samo zło. Tam było dużo tego zła. No i chyba ta praca najbardziej pokazała. Było tych prac dość dużo, skoro moi koledzy przychylili się i wybrali tą pracę. Grand Prix, nagroda pieniężna i Złoty Klucz trafiły do rąk Gerharda Gepa z Austrii. Myślę, że przyjechałem tutaj po raz 15, otrzymałem już wiele nagród. To moje drugie Grand Prix i czuję się tutaj niemal jak w domu. Odsłonięto także kolejną tablicę w loży Sław Satyry. Poświęcona jest Andrzejowi Czeczotowi. Jestem bardzo wdzięczny, ojciec byłby bardzo zadowolony. To był rzeczywiście wielki artysta, płodny i nawet ostatnio zacząłem szukać jego rysunków, zrobiłem taką i znalazłem masę rysunków, które są strasznie aktualne co do obecnej chwili. Także i nawet w polityce w tej chwili będzie parę rysunków, które przekazałem polityce i będą drukowane. Rzeczywiście były na czasie i dotyczą obecnej sytuacji politycznej. Byłem naprawdę zaskoczony, bo ojciec przecież umarł 4 lata temu, a rysunki są takie, jakby rysował je wczoraj. Na zakończenie satyrykonu w Legnickim Teatrze wystawiono Pożar w burdelu. Chciałbym, żebym ciągle swe władzy się bał.